Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema Mi tin ku baha mi nivel di bida Min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Oyentenan bon tardi, bon bini na e podcast di awe dia 21 di januari djabierne. Hoy djaki mi kier desea na tur esnan ku ta skucha un bon fin di siman kargá ku kosnan bon so. Oyentenan boso sirbidor Robert Wiels manera ta kustumber di djaluna pa djabierne via di e plataforma aki entrevista ku nos ta trese un podcast pa asina ei nos por trese dilanti informashonnan históriko, kultural importante, polítiko, di enseñansa, den tur aspekto di nos komunidat pa asina abo por ta na altura i keda na al tanto di tur loke ta sosodé di rondó di bo, plus pa bo por komprondé kiko ta sosodé rondó di bo. Manera nos a kana yega awe, nos a papia di historia polítiko, historia estatal, tur e trayektonan ku nos a kana komo pais i nos ta na 2022. Despues di un elekshon ku a tuma lugá dia diesnuebe di mart 2021, Nos tin un gobièrnu ku a sinta na yüni di aña 2021 ku ta dirigiendo e pais. E gobièrnu ta un gobièrnu eligí demokrátikamente. Kiko ta demokrasia? Demokrasia ta un término ku ta referí na diseñá un forma di gobièrnu ku bo por ehersé e poder polítiko di di i pa e pueblo. E konsepto a wòrdu abordá akadémikamente di e teoria pa forma un gobièrnu segun usonan ku base i kriterionan numériko. Komo ku demokrasia ta forma parti, ta e forma di goberná ku nos tin den momentunan aki, sea bo gusta òf bo no gusta, pueblo ta bai urna di elekshon, e ta vota pa e miembronan ku e ke mira den gobièrnu, den e kaso aki parlamentu, i nan na nan turno ta skohe fo'i nan algun hende ku lo bira minister i outomátikamente segun nos sistema elektoral na momento ku un hende ku ta riba lista ku a wòrdu votá p'e no ke asumí e potestat e chèns pa drenta den parlamento e ta skùif anto resun bou di dje ta sigui. Asina bo ta haña bo ku algun di hendenan ku haña mas tantu voto den e último elekshon awe ta minister i den parlamento bo tin un par di hende ku no haña asina tantu voto. Pues bo ke un ehèmpel e lidernan polítiko di e partidonan korespondiente mayoria bia ta haña mas tantu voto ke otro miembronan, den e kaso aki si mi kue di Partido Nashonal señora Ruthmila Larmonie Cecilia y di partido MFK, señor Gilmar Pek Pisas, nan dos a hema tantu voto y nan dos ta minister. Aya banda bo tin señor Steven Martina como lider politico di partido man, bo tin señor Lennox Calmes cu ta lider politico di partido Trabou pa Corsou, bo tin señor Lou Martinez cu ta lider politico di partido Kem i bo tin pa partido par, señor, den e kaso ku di elekshon ultimo i señor Rhuggenaath i e no a drenta parlamento ta laga señor Steven Cruz drenta na su luga. En todo kaso, si bo konta e kantidat di voto ku oposishon tin den parlamento den momentonan aki, nan ta muchu mas tantu ku tur e otro miembronan di e partidonan di koalishon. Pret no? Pero esei ta nos realidat. Kmen nos ta vota, pero e manera ku nos ta vota no ta kuminí pais den e tempu dje aki i sigur no demokrasia den e tempu dje aki. Manera nos a bisa kaba, tumando en kuenta e ròl i e konsepto den e marko di estadonan moderno, bo por definí ku un método o un konhunto di regla di prosede di prosedimentu pa e konstitushon, den e kaso aki pa nos regla di estado di e gobièrnu, ta mará na demokrasia ku no ta kuadra ku nos tempu. Fo'i di un óptika, laga nos bisa polítiko moderno, e manera ku nos ta bai urna no ta kuadra den e tempu dje ora aki. I nos ta mira resultadonan, no? Bo ta haña bo ku por ta ku un hende ku tin 43 voto drenta komo parlamentario. Awor un hende lo puntra su mes ken e hende ei ta representá? E 43 hendenan ku a vota p'e òf henter un komunidat? Pa ken e por papia? Siendo ku esun ku haña 15,000 voto ta minister, e ta den parlamento. Ke men, bo ta puntra bo mes, e hende ku ta den parlamento den momentonan aki, e ta un digno representante di e pueblo? E tin derechi papia na, no nos bisa na potestad, na na e na bienestar, na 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 nomber di e pueblo kaminda tin apenas 43 of 56 voto? Ta preguntanan grandi, hopi hende ta hasi. E preguntanan real, pasobra dado momento si bo tin 15,000 voto, automaticamente bo ta representa un grupo grandi di electoradonan cu a vota pa bo, cu men di hendenan di pueblo. Pero cu apenas 40 y pico, 50 y pico voto, bo ta pone bo mes hende ki ta representante di mi pais. Hunto cu esey ta bin e nivel y e calidad di e miembronan di parlamento. Si bo wak no hende no por sa tur kos, pero komo parlamentario bo tarea ta pa bo por buska pa bo sa hopi di tiki, anto kisas tiki di hopi, depende riba kiko bo ta konsentrá bo mes riba dje. Tambe bo tin ku buska hendenan rondó di bo ku tin tinu, ku ta komprondé materia pa nan por guia bo den e proseso. Partidonan polítiko tin e potestat. Na momento ku nan tin frakshon den parlamento nan por haña yudantenan, medewerkernan ku por yuda nan, guia nan i duna nan konseho riba diferente materia. Apesar di esei nos ta sinti ku manera hopi parlamentario ta tuma e trabou aki masha licht. Un trabou sumamente importante, di balor, nan ta tum'é masha masha liviano. I por ta esaki ta pa falta di konosementu. Sin kritiká nun hende pasobra tur hende por bira parlamentario, tur maske bo tin un karta, un strafkaart manera nan ta bisa, un karta un kaminda ku bo ta tin kosnan penal, kriminal den bo kontra den pasado, bo por a bai será bo, pa tur esei bo por bira parlamentario. Bo por bira minister ta un otro kos pasobra tin un lei di screening di ministernan. Pero pa parlamentario bo por bira. Ma esei no ta kita ku ken ku ta por bira miembro di parlamento. O bira miembro no ta e kos. E kos ta domina e materia, ta eiden i sa pakiko bo ta eiden i hasi e trabou ku bo a wòrdu pone pa bo hasi. Hopi importante to. Bo no ta sinta eiden pa prèt. Pa hasi gezellig, pa tira puña of kanta. Bo ta den pa defendé e pueblo, boso bo ta un su representante mayó i abo tin e potestad den bo man pa trese kambionan of trese adaptashon of kisas asta eliminá sierto leinan ku ta stroba desaroyo di bo komunidat. Último añanan nos a mira ku e nivel di parlamento a baha hopi, hopi, hopi. Dikon el a baha? Pasobra hopi hende ta kere ku ta un kos pret, ku ta un wega, esaki ta. Kaminda ta un kos sumamente serio i ku tin un balor sumamente determiná pa desaroyo di bo komunidat. Promé ku elekshon lo tin diferente partido entre otro MFK i tambe Trabou pa Kòrsou ku a bin ku diferente inisiativa di lei. I e inisiativa di lei ei ta importante pa sa unda nan ta na e momentonan aki, kiko ta e proseso i kon nan ta kanando pa yega pa bira un lei ofisial. Hopi di e leinan tabata ta mustra interesante i esensial pa desaroyo di nobo pais. Importante i esensial. Nos a ripará último dianan aki ku gobièrnu, den e kaso aki Konseho di Minister, ta laga hopi di deseá pa loke trata komunikashon ku pueblo. E manera ku nan ta komuniká, e manera ku nan ta trese informashonnan dilanti i e manera ku nan ta respetá e mayoria di e pueblo. Nan ta hasi hopi kos òf tuma desishonnan i despues ora e desishon bin dilanti sali na kla, Ta bay bin un damage control caminda bo por haci efey trempan door di educa y forma bo comunidad. E gobierno aki no sa cu tin hopi cu a haci, pero nan no tin un departamento cu ta duna informacion. Boso ta corda na momento cu covid a drenta den su auge con ta tin diferente propaganda, ta tin spotnan na television, con bo tin cu laba bo man, con bo tin cu atende ora bo bay supermercado, con bo tin cu atende cu henter e pandemia ey. E tipo di kosnan aki ta kosnan ku mester sosodé tambe na momento ku bo ta goberná. Eduká, forma bo komunidat, duna informashon. Asina bo ta evitá masha hopi problema mes. Señor Gilmar Pek Pisas komo mucha hòmber di banda bou, lógikamente a lanta ku dicho i proverbionan i outomátikamente dado momento e ta bai usa nan. E problema grandi ta ke ta e no ta komprondé kon e komunidat tin ka den otro. Un gran parti di nos komunidat ta tende e ponensia ke el a trese dilanti i interpret'é robes pasobra falta di formashon i edukashon. Si hende no ta eduká, si hende no ta formá, outomátikamente ora bo bis'é algu den e direkshon aki, e ta tum'é personal pasobra e no sa otro. Ken promé ku bo bin ki kosnan aki dilanti, eduká, informá, forma bo pueblo. I un pueblo informá no ta yuda bo goberná. E ta asta rima, un pueblo eduká i formá ta yuda bo goberná. I nèt kontrali, un pueblo ku no ta formá, ku no ta eduká, lo stroba bo di goberná. Duna bo asina tantu doló di kabes, lo hasi bo asina tantu preguntanan Ku dado momento bo a duna kontesta riba dje kaba pero nan no a komprondé, ku dado momento ta bira hopi difísil pa abo por goberná un pais. Oyentenan atrobe nos ta keda reiterá, edukashon, formashon di nos komunidat ta sumamente importante i esensial. No ku palabra pero ku echo. Te awe nos no ta mirando niun echo pa forma nos komunidat, al kontrario. Nos ta bolbe mira e mesun show ku ta tin den e gobièrnu anterior. E mesun show di arogansia, ami ta disidí, ami, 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 lubidando ku ta un pueblo tene nan ku a vota pa bo. I si e gobièrnu aki no kambia e rumbo ku e ta bayendo pa loke ta trata formashon i edukashon di su pueblo, e ta destiná pa frakasá meskos ku tur e otro gobièrnunan anteriormente. Kere mishonan. E kos aki no ta kumini pais, e kos aki no ta kumini gobièrnu i e kos aki sigur no ta kumini nos futuro. Un pueblo ku no ta eduká, ku no ta formá, lo hamas i nunka lo por komprondé ki direkshon gobièrnu ta bai, ki direkshon gobièrnu ke hib'é. Awor si bo no ke eduká un pueblo, ok, ta keda na abo. Pero sa si ku bo periodo di gobernashon ta masha limitá. Pasobra e mesun pueblo ku a vota pa abo ei, debí ku e no ta komprondé kiko bo ta hasi, pasobra bo no a siña nunka i bo no a prepar'é, e mes ta ba abo. Pa awe djabièrnè, dia 21 di yanüari, nos ke ta laga bo ku e pensamentu aki. Un pueblo eduká i bon formá por yuda un gobièrnu goberná. I al kontrario, si e pueblo no ta bon eduká, si e pueblo no ta bon formá, maske kon bon e gobièrnu ta, e mes lo tumbe. Danki pa awe. Laga nos bisa djaluna ku Dios ke un bon fin di siman pa abo i bo famia i keda den sintonia di entrevista ku ku lo sòru pa eduká bo, informá bo. Lokual ku nos gobièrnunan mester hasi, nos ta purba hasi pa abo komo pueblo. Bo sirbidor Robert Wiels, te djaluna awor, ku Dios su poder. Bai bai. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema Mi tin ku baha mi nivel di bida Min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia.